A cahar, a cuig. Clúdi de hula. Toshi clúdatha. Tape here den car, tape here den dolly. A sé, a seacht, a hocht, a né. Agus a death. Ach éis le seo bab, ní caihí mé mahula a ysgol contractor hu. Shabóra tó awn sin. Tom gamaig curbulla, usádi mé machrón dús. Ceart galore. Tá sé taobh hir den a curtaní nó den cahar. An is ag bugad ará chuig méisteacht an taofa. Chuir mé leistart. Punis. Is genius mé. Ní ach ger chus himpli a gist. Well, fiach yal, na féidir Lara yéno. Dan réimse handama. Tóca. Bhí sé mar sin hana fé. Tusaí a míis. Torsans Tom, ma anal aren't. A de, a né, a hocht, a seacht, a sé, a cuig, cahar, trídóa agus a hain. Is at an rud é. Ceart galore trilfi mé éisteacht. Bhí mé cínte go... Misha a bhuig. Bhí a gum gomíoch Níos má mo hain, céad fa a bhain a húsáid an tam seo. Conas a rinne tú é. Cacais der hot. Cat. Gaf me leisce, bhí mé an ráimsceir fágás, is leabhar éh faoi gácat atá in a lách am Ní hóir. is a chat, mínig dom conas go raibh Bob I bhealach go leabhar áitina. Dí cholanúnach is Candamach, ní rá sé I go le ráitina in áíra. Bhí Bob I fórthaíomh. Connic mé é. No, cheap mé go bhac mé é ar énos. Bhreatigh tú na féidirachtaí cóbheag sé, ach nuair a rinne cadrimh leis, éon chadrimh thoileoraige sé cáró sé in áíra. Fanin, nithe go léir stadna níos fuide sa ráimse Candamach. Agéir as sa go náhéil, bhí si an ann lena clúsa agus lena ráin. Sin é go dtíre, is cadrú iad freis chumas gan fórthaíad ar an buinte sna gnáthhéil, ach an seo tá ama gcuin chun brathnú orthu. Agus cén má atá ag ólatha as seo. Sin an rud is antí. Úsáideann riamhreacht Candamach fórthaíomh chun arbh a dhéanamh níl. D'éifigh sé a bheith có ceann rudaíochán ná an céad riamhre ná fiú an cló press. Is tuaire nua é lán féidirachtaí. Go híntaach. Lón út? Cínte.